Bet? Alam mo, ay, ano, Bumati naman kayo. kami dalawa kami lang papa. Ito. Yan. Kita, di ba? Ito. Bablong. Kasi Bablong. Member ng Bulang Papa. Palala ka. I'm Papi. Ako, sa Bulang Papa, Chappy. Chappy. Vokalis na sa banda. Yeah! Oy, pre, sila na yun. Tirahan tayo. Pero ano yung nakabidyo tayo, pre? Tirahan. Ayaw. Bisay. Lawasin mo, Jake. Lawasin mo na. Bulaan Papa. Scandal Part 2. Bulaan Papa Scandal Part 2. Ayaw pati sa pit. Guys, masyadong delikado to. Ito. Ako ma. Long Delikado yan. Kitang-kita. Mataas. Diba? Tawagin si Bibe. Si Bibe tawagin. Bibe, tagyawan. Bibe. Yun, may Bibe. Ay, di kita eh. Kilala. Picture na lang. Oh. Bibe. Nakahanda Handa na ba kayo?